Naimbang nga bigatubing, kumusta kayo? Siyak ni Maestra Roma, maestrayo itatanga aldaw. Adatayon, ti may katlong quarter ti umuna nga lawas. Napauluan iti aldaw, ti makalawas. Iti leksyon tayo itatanga aldaw. Sakbay tayo mangrugi, kumararag tayo manpay. Apo, agyaman kami manan, ti may isang aldaw nga iparabor mo kada kami. Si kaapo tinang nangruna nga mangisuro kada kami. Kadua na kami, ti leksyon itatanga bigat, tinaga ni Apo Mesus. Amen. Ubing, inya ti panawan tayo itata. Itata nga takot na init. Wenno, natudo. Gusto, tatanga aldaw ket na init. Kumansyon tayo mang paubing, tinapauluan iti 7 nga aldaw ti makadomingo. Sumurot kayo kanya ka. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. 7 nga aldaw makadomingo, hintayo na kansyunan. Ulitin tayo. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. 7 nga aldaw makadomingo, hintayo na kansyunan. Malaing, ubing. Ibaga tayo, dagiti 7 nga aldaw, ti makadomingo, wenno makalawas. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, ken Sabado. Dayta ti 7 nga aldaw ti makalawas tayo. Ti ara ti Domingo, mapan tayo makigim-gimong. Wenno, mapan tayo magbabakasyon. Iti aldaw mo ti Lunes, isu iti aldaw nga managkansyon iti Lupang Hinirang, wenno ti national anthem tayo. Ken kaaduan ket apan agtrabaho, apan ag-opisina, ag-module, agbasa, ken adupay. Martes, kasjay matlaeng. Dagijubing ket adal ti module, ada ti agdalos, ada ti apan ag-opisina, ken adupay. Miyerkules, isu iti may kaepat nga aldaw ti makadomingo. Apan agtrabaho, ag-module, agdalos, ken adupay nga banag. Ti Huwebes, ti may ka-5 nga aldaw, ti makadomingo. Agtrabaho ti tattao, agadal, ag-module, aglinis, ken adupay. Iti aldaw ti Biyernes, ti may ka-6 nga aldaw ti makadomingo. Daytoy ti panagsusumite iti module. Ken iti nga aldaw ti kaudyan nga aldaw ti panagserek iti trabaho iti pampubliko nga tratrabaho. Sabado, isu iti may ka-7 nga aldaw ti makalawas, wenno makadomingo. Daytoy nga aldaw, kaaduan ti tao ket agre-relax, ag-enjoy, apan ag-beach, wenno apan ag-bakasyon, wenno apan ag-mall, wenno ag-relax dalaeng iti babalayda. Kaaduan damet ket daytoy nga aldaw ti panaglalabada. Pito nga aldaw ti makalawas, ibaga tayo man ulit dagitoy. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. 7 nga aldaw iti makalawas. Ulitin tayo man nga kansyonan, jay 7 nga aldaw ti makadomingo bing.
Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, 7 nga aldaw makadomingo, intayo na kansyonan. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, 7 nga aldaw makadomingo, intayo na kansyonan. Nalaing ubing. Padasan tayo man nga aramidan dagitoy. Ibaga tayo no tiladawan ket inya nga aldaw tayo nga aramidan. Umuna, apan tayo makigimong kaaduan ti tao ket apan naggimong iti inya nga aldaw. Domingo nga ta, wenno Lunes. Ito do yung man screen ti sungbatyo bing gusto. Kaaduan ti tattao ket mapan makikimong iti Domingo. Dahil sumarunumat. Katnumat nga kaaduan iti tao nga mapan nag-swim-swimming iti beach. Biyernes nga ta wenno Sabado. Gusto. Ti tattao nga adu ket mapan iti Sabado iti beach. Sumarano agkansyon iti national anthem wenno lupang hinirang. Inya nga aldaw iti kaaduan ti tao nga agar-aramid daytoy. Lunes wenno Martes. Lunes. Sumaruno agar-aramid iti module wenno nagsusurat ken agwalwalis. Kaano nga ta daytoy nga aramidan ti kaaduan nga ubing? Miyerkules wenno Sabado. Ito do yung man ti sungbatyo ubing? Gusto. Miyerkules daytoy. Katnumat nga apan ag-ugbara ni tatang ken katnumat nga kanayen nga suruan ni tatang ti anak iti module. Domingo wenno Huwebes. Ito do yung man ubing iti aldaw? Gusto. Aldaw ti Huwebes daytoy. Katnumat nga agsurusurat ni Manong wenno agmag-module ni Manong ken agar-aramid met iti ubra iti balay. Martes nga ta wenno Domingo. Kaaduan ket agar-aramid daytoy iti aldaw ti Martes. Nalaing ubing. Daytoy met katnumat ti kaaduan nga gipaspasa iti module nga nalpasen dagiti ububing. Wenno dagiti naganakda. Biyernes wenno Martes. Biyernes. Gusto. Adda taramiden nyo dita babalayo ubing. Taramiden nyo ket padasan nga isurat iti 7 nga aldaw ti makalawas ita papilyo. Dayta taramidan nyo dita babalayo. Nya dagiti nga 7 nga makalawas nga imbaga tayo tatay. Ulitan tayo, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Dayta ti surat yo dita iti papilyo. Kasta nga radobi, agyamanak ti pinagdangdangagyo ken adda kuma iti nasursuroyo itatta nga biga. Bye! Itan sumarunan tumanen nga leksyon.